Nii, et mõnes mõttes siis tutvustan jällegi ühte praktilist projekti, ehk siis ajapaika. Ja miks ma valisin sellise pealkirja By the Book, on siis seetõttu, et eelmisel aastal sellise kollektiivse raamatu sprindi raames kirjutati ühte käsiraamatut. Ja põhimõtteliselt kirjutati siis valmis selline käsiraamat nagu The Collective Wisdom Handbook. Ja millel oli siis ka tegelikult grupitööna sündinud ja millel oli eelmise aasta suvel ka selline avatud kommenteerimise periood. Ja praegu siis peaks olema see nii-öelda lõppversioon ettevalmistamisel. Ja jõudsin siis poole sellest raamatust läbi töötada sellel kommenteerimisperioodil ja teise poole nüüd aasta alguses. Ja oma ettekandes, kui tahtsingi siis huvi pärast proovida siis kõrvutada seda ajapaika kogemust selle nii-öelda käsiraamatu tarkusega, et kuidas siis see kogemus langeb kokku selle rahvusvahelise selliste kollektiivse teadmisega sellest valdkonnast. Aga siis, ja need sitaadid on mul siin inglise keeles, aga ma ühe tõstsin siis kohe siia alguseks, sest et see ka siit käis mitu korda ikkagi küsimusena läbi ja siin selles raamatus nimetatakse seda levinud eksiarvamuseks, nagu oleks siis see ühisloome või kodanikuteaduse või harrastusteaduse abil kogutud info kuidagi vähem väärtuslik või peaks kahtlema selle usaldusväärsuses. Et ütleme nii, et nii muu maailma kogemus kui ka näiteks meie ajapaiga kogemus näitab, et ei ole põhjust selles kahelda. Et tegelikult küsimus on ikkagi selles, et väga erinev ekspertsus ja erinevad teadmised on ka inimeste hulgas ja tegelikult järjest olulisem on mäluasutuste töötajate roll sellise nende protsessid orkestreerimisel, ehk siis, et inimesi kaasata nendesse tegevustesse ja ei ole realistlik, et mäluasutuse töötaja ise kõigest kõige paremini täpselt teaks. Eriti kui me siis jõuame piltide ehk fotode juurde, mis on ajapaiga fookuses nii-öelda ja alustame sellisest triviaalsest tõdemusest, et iga pilt on tehtud kuskil või siis mingis kindlas kohas. Ja et tegelikult igal individuaalsel pildil on üks reaalne geograafiline ruumipunkt, kus fotograaf on seisnud seda pilti tehes. Ja selliseid andmeid meil tegelikult praegu nii-öelda avalikes kollektsioonides olemas ei ole. Et need andmed ei teki iseenesest piltide digiteerimisel, see on iga pildi puhul ju täiesti spetsiifiline, et ainuüks juba mahu poolest see ülesanne ei ole teostatav nagu mäluasutuse töötajate endil, vaid siin on inimesi vaja juurde kaasata ja see on tuntud ja ka ühe juba 10 aasta taguses rahvusvahelises raportis välja toodud, et kus nemad väidevad, et see geograafiline info võiks olla isegi kõige olulisem infopunkt selle enda andmete juures ja see võimaldab meil seda sisu otsida, kasutaja sõbralikult ja avastada ka näiteks siis kattuvat sisu. Ja siin üks näide näiteks Haapsalu linnuse tornist, et kuidas tegelikult näiteks pildiline materjalgi siis nii-öelda võib kattuda. Ja ajapaiga puhul meie alustasimegi sellest samast asukoha märgendamise ülesandest, ehk geotagingust inglise keeles. Ja hiljem või õigemini kohe samal ajal, need on oma vahel seotud ülesanded, pakkusime siis kõigile soovijatele välja ka siis ülepildistamise võimaluse. Ehk siis võtsin ka siit lähedalt kohe näite, et tegelikult selline levinud viis vanadele piltidele reageerida veebikeskundes nii kui nii, et kui meil on olemas vana pilt, siis mis moodi see koht tänasel päeval välja võiks näha. Ja siia ka väike näide Ukrainast, üks ajapaiga sellised aktiivsemaid ülepildistajad elas vahepeal Ukrainas ja on ka seal pildistanud. Nii et loodame südamest, et neid vaateid kõik varemetega ei asendu. Ja siis tegelikult aastate jooksul oleme me jõudnud nendest kahest põhiküsimusest või sellest ülesannetest veel üldisemate küsimuste. Ehk siis, et kui olles neid pilte tuhandete ja sadatuhandete kaupa nüüd ka vaadanud, nendega tegelenud, siis küsimus sellest, et mis on pildil ja mis on tegelikult pildi kohta kirjas. Ehk siis, kui tegelikult need piltide otsingud on ikkagi valdavalt tekstikesksed, me kirjutame mingisuguse otsisõna.
ja siis saame mingisugused tulemused, kui meid huvitavad pildid. Siis kui me hakkame lihtsalt mõned üksikud näited, muidugi sellised äärmuslikumad, pildi allkirjaks klaas negatiiv, kolm naist trepil. Aga lapsed, koer või siis elevant Jumbo Pärnus, selle kohta mulle meeldib öelda, et kui sul on ikkagi elevant pildil, siis noh, selle sa paned kindlasti kirja, aga noh, jalgratast ei hakka mainima, sest et see on ju nagu triviaalne asi, aga kui kedagi huvitada anad ajalused jalgratta, ta tahab nende kohta pildimaterjali leida, siis see praegu siin pildi juures kirjeldatud ei ole. Narva Jõesuu puhkekodu, kogu lugu. See, mis siin toimub, sellest ei ole ühtegi mitte mingit märki, aga selgitust pildi allkirjas. Või siis järgmine näide, no siin ma võtsin, mulle jäi silma pärast kapitaalremonti, et rääkides tänapäeval majade ja soojusklassidest ja edasi, siis jääpurikad on päris humoorikad selles kontekstis. Ja mis nendel kahel pildil siin viimasel veel ühine on, siis näiteks selline lihtne, triviaalne aspekt, et on talvised, lumised pildid. Seda ei ole kuskil nende kirjeldustes mainitud. Ehk siis, kui me lõpuks mõtleme, et kui mitmekesist infot sisaldavad pildid ja milliste teemade uurimiseks või illustreerimiseks neid võib kasutada, noh, kas või näiteks kliimamuutuse kontekstis, siis näiteks need aspektid on siin kirjeldamata nende piltide juures, et tegemist on talvega ja piltid on lund või jääpurikaid. Ja siis hiljem aastate jooksul olemegi siis lisanud juurde järjest erinevaid funksionaalsusi, näiteks isikute märgendamine, siin on mu lemmik Stamm näide, on üks pilt kirjandusmuuseumi kogust, kus on siis pildi allkirjaks, et kirjanike kongress ja ees vasakul Erni Hiir. Erni Hiir on see siin, eks ole. See on kogu lugu. Ei ole mainitud siin seda Lennart Meeri, tema selja taga Viivi Luik, Runnelit, kõiki neid teisi kirjanike seal pildi peal. Siis oleme jõudnud sama pildi eri eksemplaaride ühendamise. Vaatsin ka, oli täna seisuga siin oma vahel kokku liitmata kaks pilti siit tähetorni suunas, et eri kogudes, eri eksemplaarid, nende vahel sageli veel seoseid ei ole. Teine näide ka siit samast vanemuse nurgalt. Jõudsime ka inimeste puhul, siis mitte üksnes siis, et kas kes seal pildil on, aga lihtsalt märkida näiteks ära, et kas pildil on mees või naine ja millises vanuseklassis väga primitiivsed. Tegelikult selleks, et võimaldada otsinguid näiteks mingisugusest piirkonnast, te tahate oma vana-vanaisa pilte otsida, et teile saaksite sealt alles jääda ainult näod, ainult meeste näod, tuvastamata meeste näod, et kitsendada selles suures pildi kogumis teie otsi tulemusi. Ja või siis kasvi selline asja, et lihtsalt kategoriseerida pilte sise- ja välisvaadeteks või vaatepunkti kõrguse järgi, et kas pilt on maapinnalt kõrgemalt õhust. Et selliseid standardseid märgistusi üldiselt fotokogudes seni ei ole. Ja kõige selline pildi kaugem ülesanne, millega me oleme katsetanud, on siis ka näiteks postkaardi sõnumite transkribeerimise võimalus, et pildid või postkaardid, mille lisaks pildi poolele on ka tagakülg olemas, siis pakume seda võimalust transkribeerida see sõnum seal pildil. Ja jõudes nüüd siis tagasi selle raamatuurde, tegelikult, siis korjasin sealt välja portsud sitaate, kõik ilmselt jõuagi läbi käi ja et kiirelt veel kommenteerida, kuidas siis meie nendega haakume või mitte. Et esiteks, see raamat on tõesti hästi süstemaatiline, mulle väga meeldib, kui keegi selle teemaga mõtleb tegelema hakata või mingit projekti algatada. Alustades kas või näiteks väärtustest, et mida me tegelikult, mis on sageli sellised sõnastamata, et mida me üldse peame nagu teadmisteks või andmeteks, mida me tahame koguda, et ka see tegelikult lähtub mingisugustest väärtustest. Ja siis, pandige, et üks minut on veel. Ja et sageli näiteks on need väärtused, noh, nii-öelda vaikimisi kuskil selle. See kehtib tegelikult ka ajapaega puhul, et ega me ei ole kuskil väga selgelt lahti seletanud, miks me seda teeme, et siis kui uutele osalejatele nad peavad selle ikkagi nagu ise leiutama ja need tippkasutajad, kellest ka Sven rahvusarhiivi kogemuse põhjal rääkis, on siis need, kes tõesti on ilmselt siis nagu leidnud kõige sellised samad väärtused ka enda jaoks üles. Motivatsioonist on siin juttu. Hoiatatakse siis nii-öelda selliste
selle täiendava motiveerimise puhul, et, et mida, mida, mis moodi te nagu seda, seda nügite, seda tegevuse aktiivsust, et, et noh, näiteks mingisugused auhinnad või, või seda sorti asjad võivad tegelikult motivatsiooni hoopis rikkuda, sest nad, noh, siis ei ole see enam nii-öelda, keegi võib tahta teha rohkem selle auhinna pärast, aga võib-olla siis tema nagu töö kvaliteet või sisuliselt kannatab selle pärast. Väga oluline punkt, seda küll praegu ei lugeda, aga on, on see, et kuidas tegelikult töötada nende, nende tippkasutajatega. Et need, kes on tõesti valmis ja ajapaiga puhul inimesed, kes on tuhandeid tunde juba sinna panustanud, milliseid tegevusi neile tegelikult pakkuda, et neile anda siis nii-öelda mingisugune järgmine tase või, või veelki suurem rakendus. Et täiesti nõus selle ideega, aga küsimus on jälle selles, et see kõik tähendab tegelikult ka nii-öelda kasutajaliides ja tehniliste funksioonide arendust noh, sellele konkreetsele kasutajagrupile, mis, mis jällegi nõuab omakorda mingisuguseid ressursse. Väga mulle meeldib see mõte, et need keskkonnad ja võimalused võiksid toetada siis nii, nii siin süvitsi minemist kui ka, kui ka sellist väga põgusat osalemist. Ja meie, meie see, need isegi siin mõned ülesanded nagu see kategoriseerimine või, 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 või see nägude märgendamine, ongi see, et, et lihtsalt kui sa pilti vaatad, sa võid teha need kaks klikki ja tähistada ära ja luua tegelikult lisainfot selle pildi kohta. Ja küsimus ka sellest, et mida me siis mõõdame nende projektide edukusena, et kas see on siis loodud andmed või tegelikult hoopiski see nii-öelda osalemise aktiivsus ja kui palju seal tegevusi toimub. Nii, ma mõtlen aega mõne... kõige olulisem asja veel. Tegelikult andmetega seoses, et näiteks sama isikut märgendamine on seotud, siin on siis nii eetilised kui juriidilised aspektid, pilt ja inimese kujutis kui isiku andmed ja selline munakana olukord, et no, meil on tegelikult ikkagi väga suures olgas näiteks ka nõukodaaegset pildimaterjali, kus kujutatud isikud võivad olla elus, aga nad on seal näiteks tuvastamata. Et tegelikult see pilt inimese näoga on inimese isiku andmed, ka inimene ise näiteks ei pruugi teada, et seal on ja kõik see, mida see endaga kaasa toob. Me oleme nüüd just algatanud, tegime taotluse, et teostada selline õiguslike riskide analüüs ka ajapäeva kontekstis sellise pildimaterjali ühisloome rikastamisega seoses, et just nimelt nii näiteks isikuandmete aspektid kui ka autoriõiguse aspektid nagu lõpuks teadlikult läbi vaadata. Ja siin on jah mitmeid asju, aga aeg kahjuks sai läbi, et selline välja, kuidas me tegelikult tunnustame ja kuidas me viitame nende kaasalööjate panusele ja rääkimata aja jooksul muutumisest, tunnustamisest ma juba rääkisin ja tegelikult noh, ütleme, siin on üks väga oluline punkt sellest, et tegelikult nende projektide edukus seisneb ainult selles kasutajas kogukonnas, et lihtsalt tehnilise platvormi püstipanemisest ei piisa, et inimesed sinna nii-öelda isenesest peale ei torma, aga just nimelt, et tegelikult seda väärtust loovad üksnes need kasutajad, kes sellega kaasa löövad. Nii, aitäh! Suudad väga kiiresti rääkida. Ja. Kas salvestus saab aegustusega vaadata? Jah, meil on. On need mõtted, et isenest juba praegu ajapaik on ka erakogudel avatud, kuigi suurem osa materjalist moodustab avalike kogude materjal, aga no sellised automaatsed impordilahendused vajavad veel tegelikult tehnilist teostamist. Praegu ütleme on võimalik andmeid tabel andmetena üles laadida, et kui sa näiteks paned siin, kui see sinu keskkond võimaldab sellist mingisugu andmetabeli eksporti, siis selle sama tabeli saab ajapaika siis importida. Ja mõte selles suunas on kindlasti veel lisandusi teha. Kail.
Noh, siin otsin pilguga ministeeriumi inimesi, ei leiagi kohe maskide tagant, aga et selles mõttes teadmata ega uue muisi arendused ei ole ka kulgenud just valutult ja meie poolt on see valmisolek olnud algusest peal olemas. Ajapaigal on oma avaandmete liides olemas, kust neid andmeid saab pärida, aga see, et nad ka sinna muisi tagasi jõuaksid, siin, noh, mina ei oska selles midagi lubada või öelda.